Uthi kum uMoya Ingcwele ndizihambahambele elwandle. Oh God, kule veki ndiyazithandazela, ndiyazihambahambela elwandle, ndibona abantu besenza izinto ngezinto. Xa ndibona aba bantu besenza izinto ngezinto abazenzayo phaa, uthi uThixo uyabazi uba uninji laba bantu bahamba phaa elwandle bazokhupha isikhwakhwalala. Uninji laba bantu abenza ezaa zinto ezohlukene phaa, abanye benza imikhuba, bakholelwa uba bazokhupha isikhwakhwalala. Ndithi Moya Ingcwele ndiyayazi loo nto. Uthi uba abantu bayalikholelwa ulwandle uba liyasikhupha isikhwakhwalala, oh God, laa movement uyo isikhupha ngaphezu kolwandle. Laa movement okuyo ikhupha isikhwakhwalala ngaphezulu kolwandle. Bonke abantu abahamba kulaa nto okuyo uzophuma isikhwakhwalala. Onke amadoda namakhosikazi, oh God, ahamba kulaa nto ngeSandeyi uzowuwa isikhwakhwalala. Hallelujah. Sihlale phansi.